Hello. John Luis Sulit, 28 years old, manuknangan Santa Monica, Lubao, anak nang Jaime Sulit at Lucita Soriano. Makatalagang kasal kang Maria Riana Figueroa, 29 years old, manuknangan Santo Tomas, Lubao, anak nang Elmer Figueroa at Prosperita Bondoc. Petsa ning kasal, January 8, 2023, king parokya ning Saint Joseph, Cabalantian, Bacolor, Pampanga. Francis Galvez, 36 years old, manuknangan Manaoag, Pangasinan, anak nang George Galvez at Rosita Garcia. Makatalagang kasal kang Mariel Chavez, 30 years old, manuknangan Santa Catalina, Lubao, anak nang Ariel Chavez at Maria Miranda. Petsa ning kasal, December 28, 2022, king parokya ning Our Lady of the Holy Rosary, Manaoag, Pangasinan. Alex de la Cruz, 28 years old, manuknangan Santa Ana, Pampanga, anak nang Diosdado Castro de la Cruz at Florentina Bandong Teria. Makatalagang kasal kang Ana Crisel Dale, 29 years old, manuknangan Santa Monica, Lubao, Pampanga, anak nang Reynante Bansil Dale at Elisa Baluyot Martin. Petsa ning kasal, January 8, 2022, king parokya ning San Agustin Parish, San Agustin, City of San Fernando. Gerald De Leon, 22 years old, manuknangan Alicabok, Bayan, Bataan, anak nang Gerardo De Leon at Solita Bargaza. Makatalagang kasal kang Merinol Guevara, 25 years old, manuknangan San Juan, Lubao, Pampanga, anak nang Medi Guevara at Monet Macalino. Petsa ning kasal, January 26, 2023, king parokya ning Our Lady of the Rosary Minor Basilica and Shrine, Balanga, Bataan. Raymond Capili, 25 years old, manuknangan Santa Monica, Lubao, anak nang Noel Capili at Olivia Tiongco. Makatalagang kasal kang JB Nica Torres, 26 years old, manuknangan San Juan Nepomuceno, Betis, Guagua, Pampanga, anak nang Oscar Torres Jr. at Benita Nobio. Petsa ning kasal, January 9, 2023, king parokya ning Birhen de los Remedios Repository Chapel, Arzobispado de Pampanga, San Jose, City of San Fernando, Pampanga. Nung atin pung tututul o sumbagal kareting kakasal, malyari pung ipabalu tana mu king opisina ning parokya o diretsu tamu pu king kekatang parish priest. Dakal pung salamat. Solemnidad ning Paskung pangabait ning Ginu tamung Jesucristo. Mitipun tamu ngeni ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud a Dios. Kaniting Santa Misa, abe-abe tamung pasalamat at ding makatuking intensyon. Pasalamat kambe da ring karelang pamilya, Pining Gilas, the family of Ermi and Thelma Maliari, Agnes and Zeneth Stenberg, Mercy and Howard Steenwijk, Daisy and Steve Walworth, Ray and Cherry Tolentino, Phil and Divina Gray, E.G. and Marife Chan, Zenaida Bansil, Michael and Karina McCormick, Chris and Matilde Imbo, Benigno and Lerma Aquino, Vicente and Janet Gozum, Mamerto Balseron, Carmen Manuyag, Mr. and Mrs. Raymond Manuyag, Milagros Maliari, Hilario Fareñas, Mr. and Mrs. Jaime Espinoza, Ariel Garcia, Eulalio Garcia, Mr. and Mrs. Maria and Jeric Hebucion, Mr. Wally Hebucion, Wilma and Wafi Hebucion, Regine and Jeric Hebucion Jr. Para king special intention dari Dan Christopher Dizon at Huco family. For good health, Dominic Santos, Jacob Santos. For the miraculous healing of Jaime Uco, Diane Bartolo, Puring Portugal, Roy Pare, Henrik Gundersen. Para king kapaldanan dari Ellen Agustin, Eulalio Garcia, Marlene Garcia, Maria Karina Garcia. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu bie, ding kaladua dari Faustina Velasco, Emiliano Sr. at Eustaquia, Leonora, Leonardo at Heriberto, Esteban, Arlene at Alan, Juan, Apung Litang, Leonor at Nicolasa, Angelita, Marta Kembao, Gonzalo at Remia, Vicente at Ana, Eustaquio at Liberata, Florentina, Dieter at Candelaria, Avelino, Carlito at Faustino, Jose, Pepe, Ramon at Rosie, Raymond at Puring, Bienvenido and Liberty Tolentino, Jose at Sotera, Laureano Sr. at Lisa Fe, Carmen and Laureano Jr., Cesar Sunjam, Melito and Carlito Maliari, Evelyn Lerit, Aurelio Tala, Marvin Manalang, Micaela Manalang, Felicitas Custodio, Gregorio and Lolita Salazar, Lawrence Salazar, Joel Lampa, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Christmas po. Merry Christmas. Palakpakan tamu ing kekatang birthday boy God, ing kekatamung Ginoong Jesucristo, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing lugud at kapayapan nang Kristo, ing Dios a mibait busal tamu, ya sanang manatili kekayu. At keka antimurin. At ba tang karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, idaun tala at sisian ding kekatang kasalanan, yagkas ta ngening miyagnan-agnan ing kapanisian. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo. Panginoon, maawa ka sa amin. Ika'y tagapagtibay ng aming makasalanan. Ika'y tagapamagitan ng Diyos. Maawa ka sa Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios ning lugud, Ibpa ring sabla, ing dalumdum a linaganap king yatu, dininan neng dalan ning masalang nang munag ning kekang amanung mikatawan tau. Gawan mu keng metung a balayan niting sala, tapat king kekang amanu, ban adala mi ya ing kekang bie king yatung manenaya. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Makayama yang tatangalan itang talapamalitang daratang daralan karing kabundukan. Magdalang mayap a balita, ing balita ning kapayapan, magdalang tula. Ipabalu na ing tagumpe at sabian na king Sion, ing kekang Dios ari ya. Detang magbante king siudad, kukulisak la, kukulisak lang miyabe-yabe king tula ra. Akakit da karing sarili rang mata ing pamagbalik na ning Ginu king Sion. Mangulisak kayu king tula, miyabe-yabe kayung magkanta, ikong kakarinan a mengalasak ning Jerusalem. Pamatulanan ne ning Ginu ing balen na, linigtas na ne ing siudad na. Gamitan ning Ginu ing banal nang upaya. Iligtas na la ring memalen na, at ing mabilug a yatu iti akit ne. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing tagumpe ning Dios, ikit ing sablang tau ning yatu. Ing tagumpe ning Dios, ikit ing sablang tau ning yatu. Danita na neng bayung dalit ing Ginu. Uli ning makapagmulala nang Debata. King sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keng Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe. sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka, o meto yatu. Purian ye kambe ning dalit at kulisak ning tula. Dalit kong kapurian king Ginu. Maligtigan kong lirang. Supan yu ring trumpeta at tambuli, at kulisak ku mipnung tula king Ginung ari tamu. Ing tagumpe ning Dios, ikit ning sablang tau ning yatu. Ing tagumpe ning Dios, ikit ning sablang tau ning yatu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kanitang minuna, king dakal at miyayaliwang paralan, migsalita ya ing Dios karing kekatamung pipumpunan, king kapamilatan da ring propeta. Dapot kareting tauling aldo, migsalita ya kekatamu, king kapamilatan ning keyang Anak. King kapamilatan na lelangan ne ning Dios ing meto sikluban, at ing Anak, ya ing tilduan nang talapagmana king sabla, king kapupusan ning panaun. Ya ing maslag nang sala ning ligaya na ning Dios, uling ganap neng kawangis king keyang kadiosan. Ya ing mamantini king meto sikluban, king kapamilatan ning mayupaya nang amanu. Ngening alinis na na la ring tau king dungis na ning karelang kasalanan, linukluk ya king dane nang wanan ning Dios a mayupayang tutu karin banua. Nung makananung ing lagyung binye ning Dios king Anak, lalagpus yang e palak king lagyu da ring anghel. Makanyan yang makapaigit e palak karela. Kapilan man, e na pa sinabi ning Dios king kaninu man karing anghel, "Ika ing Anak ku, king aldo iti meging Ibpa mu ku." Ni e na naman sinabi king kaninu mang anghel, "Aku ing maging Ibpa na, at iya maging Anak ke." Antimurin, Inyang malapit na nyang itubud ning Dios keti king yatu ing keyang Anak a pangane, sinabi na, "Sukat deng samban ding sablang anghel na ning Dios." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Bayu ya melalang ing yatu, atyu ne ing amanu. Ing amanu kayagum ne ning Dios. At nung nanu ya ing Dios, ing amanu makanyan ya naman. Ibat pa king karalumduman ing amanu kayagum na ne ning Dios. At king kapamilatan na ning amanu, lelangan na ning Dios ing sablang bage. Nanu man ing melalang alang mepalyari, nune mu king kapamilatan na. Atyu keya ing bie, at iting bie ya ing migdalang sala karing tau. Saslag ya ing sala king karalumduman, at e ne adaig ning karalumduman. Tinubud ne ning Dios ing metung a tau, ing lagyu na Juan. Dinatang ya ban munye patutu tungkul king sulu, ban king kapamilatan na ning keyang pamipatutu, maniwala la ring sabla. Aliwa i Juan ing sulu, dinatang ya ban munye patutu king sulu. Ing amanu ya ing tune sulu a daratang king yatu, ban munye sala karing sablang tau. Atyu ne ing amanu king yatu, dapot e ne akilala ning yatu, agyamang ing yatu lelangan ne ning Dios, kapamilatan na ning amanu. Dinatang ya king sarili nang balen, dapot sikwil de ring keyang kabalen. Makanyan man kareting tinanggap at meniwala keya, pigkalub na ing karapatan maging anak no ning Dios. Meging anak no ning Dios, e king kapamilatan ning daya, o ning pamitanan ning laman, o ning dapat ning tau. Ing Dios mismu ya ing Ibpa ra. Ing amanu meging tau ya, at mekiagum ya kekatamu. Ikit mi ing keyang kamalan, a mitmung lugud at katutuan, at kamalan a mangaintulid mung bukud king bugtung nang Anak ning Ibpa. Minye yang patutu i Juan tungkul keya. Ngana, iya ing amanuan ku, kanitang sinabi ku kekayu, datang yang kaybat ku, dapot maigit ya kanaku, uling bayu ku pa mibait, atyu ne. King ganap nang lugud, ita ngan mirinan tang kanuanan, pigkaluban na katamung kalam a e makanyan-kanyan. Pigkalub ne ning Dios ing batas king kapamilatan nang Moises. Dapot ing lugud na at katutuan, miras karing tau king kapamilatan nang Jesucristo. Ala pang ninumang menakit king Dios. Dapot mipakilala ing Dios karing tau king kapamilatan ning bugtung nang Anak. Ing Anak a kayagum na ning Ibpa king pangaDios at kaluguran nang tutu. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu, Merry Christmas kekatamu pu. Ngana ning Apung Ginu, tinuring na katang anak na, kaluguran na katang kaluguran ya, mikatawan yang tau. Karing anak atyu keti, palakpakan talang masikan ding anak. Agad, iyubug tala king Apung Ginu. Makanyan mu naman inyang anak tamu. Excited tamu king tiru ra kekatamu king Dios. Nung makananu ya kaganaka ing Apung Ginu. At king kekatamung karanasan na ing Dios magkalub ya mamie ya lugud. Metung karing expression na ning lugud king pamamie na, bendisyun ya nya manyiklod tamu. Pamagkalub yang regalo nya nang kasimplian ing saya da ring anak. Dian mu pamangan, o pera, o lugud kaul, nanu man itas no kasaya. Makanyan mu naman ita, duku ta ngen duku. Ing Dios, minuna na katang liguran, ipiak tala reng mata tamu. Iti ya ing Pasku, na ing Dios kaluguran na katamu. Mibait ya busal tamu uling buri na katang iligtas. Nung makananu kalalam ing lugud a tinggap mu king Apung Ginu, makanyan ka naman kalalam lugud anting pakibat king lugud na ning Dios a malugud kekatamu. Pasku na naman, dapot ing lugud na ning Dios e manaliwa. Inya makanyan pin panamdaman tamu ing lugud nang malalam, potang tinggap tang malalam, makanyan mu naman kalalam ing lugud tamu. Nya talakad tamu, ipasyag ta kaya, sasalpantaya ku. Kristo. At uling kaluguran na katamu ning Dios, makanyan talang pangadiring kaluguran tamu at pakamalan na. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ing amanu ning Ibpa a mikatawan tau, ban makirake king pangatau tamu, itas na katamu sana king kadiosan na. Nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ing Dibinung Mesias, ing pangatupad ding matuang ula ring propeta, pagkalub ne sana ing kalam ning kabiasnan ampon kapakumbaban karing mipagkatiwalan upaya king banal a kapulungan at king lipunan. Nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ing prinsipi ning kapayapan a kapanayan ding sablang bansa, itabi na sana ing pamikasama karing pusu tamu, at lasawan na la sana ring maarmas panggera, ban gawan na lang kasangkapan ning kapayapan ampon kapasaplalan. Nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ing sala ning yatu a dinatang king yatu, antimong sulu ning bie, itabi na sana ing dalumdum ampon lulam a sasalukab karing manatili king e pamanyalpantaya ampon e pamanisi. Nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ing anak ning Nuan a Birhen Maria, a minye kekatamu king indu na, antimong indu tamu naman, pamilatan na la sana ring kayadwanan tamu arapan ning Dios, pauli ning panalangin nang Maria, a nung nu kaninu tamu magsantung ampon payampun. Nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Nanu ing buri mung aduan king Dios? Samantalanan mu ing lugud na, ing pamagkalub na kekata, ne kasaya, king kayang pamamie, buri na magsalita ka, mangamanu ka, mag-effort ka, bang kanita atin ka namang ipagkalub a lugud, kayapan, karing kekatang kapara. At ing Dios a mibait busal tamu, buri na ya ing parating magkalub regalu. Usually, itamung mamie regalu karing mag-birthday. Dapot ya, nung makananung pakiapusan de ding dakal kekatamu, iya ing mamie regalu. Inya, samantalanan mu, bang kanita ika man mamie kang regalu ning lugud. Nanung buri mung ibie na keka, paniwalan mu. O Ginu, kinabus mu kami king kapamilatan na ning pangabait mu. Inatdanan mu kaming bayung bie king lubus a kasalpantayanan, a balu mi ya sana ing misteryu na ning lugud mu kekami, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala, mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a malugud kekami, pekikasundu na kami keka niting magligtas mung obra ning kekang bugtung a Anak. Mananu na sanang ing ain mi king aldo iti, ibayu na karing pusu mi ing pamikakasundu at antimurin mibie-bie king ganap a kapurian keka.